Vecina, corra, que nos vamos para la fogata. ¿Quién? ¿Yo? Pero ya yo estoy cambia. Congregación Monte de Fe presenta su cuarta fogata con el Espíritu Santo. Este sábado 10 de febrero, 7 de la noche, en Chagüey Platanal, a ritmo de música típica, con Raquel Arias. Por eso yo le canto con todo el corazón. Raquel Arias en vivo, junto a ella, Giselle Guzmán. Estoy de pie, ¿quién podrá robar mi fe? Juan López. Espíritu Santo, échame a mí. Y desde los Estados Unidos, la palabra del apóstol Roberto Martínez. Una noche llena de concursos, dramas, danza, fuegos artificiales, mucha alegría. Y recuerda traer tu casco, porque puedes salir montado en un motor CG totalmente gratis. Sábado 10 de febrero, 7 de la noche, en Chagüey Platanal, cuarta fogata con el Espíritu Santo. Invitan Constructora Campos, Agua Frandi, Mueblería Hinoa, Supermercado Mena, Cafetería y Picapollo La Jinita, Surtidora Deli y Supercolmado Rondón.